Team Karbi Anglong pu non chesengset ahut jongsi ahoi adoi cherai thekthe pulo tangte, alanglitum a-politics ke ladaksi kejutlo pusi neli mathalo. Athema non a-Chief Minister pen non Team Karbi Anglong government ta isivet aphrang kachingki sunglang. Non abang ke Delhi along tame BJP si charilo, state along tame BJP si charilo, ladak kene District Council along tame lata BJP si charilo. BJP chidon klong ahut jongsi ahoi adoi chepekeng dun thekthe Nagaland ahor ahoi punoi, pu Nagaon district pen punoi, Golaghat district pen punon, lapen ke pu Meghalaya border pen punon, alanglitum non jongsi chepekengjir aphrang ahoi ateng chelong thekthe pulo tangte, alanglitum ta politics atum ta ke-fail lo, lapen rat ta alanglitum aphan anpar ke aning dokdelo. Neli pu-i abang ke, sar alam ke lam dak. Seme kachikok ke la thakthak pu hedi. Aphrang manda Kathar sar ke ningje konglo ke laso alam ke. New electoral roll seram la keche kebe atum a-voter list ingthanoi pusi pu. Seme APHLC atum ke kilu pusi nangpu ke di nelitum aphan. Tangte haladak Moran Motok along juntu hadak Autonomous Council di. Hadak atum jongsi kebe kechejok un longle pulote ilitum ke ante China det atum do mante. Ilitum Chinese ma, Pakistani ma ilitum. Isivet a-India kali mante lo. Isivet a-law, isivet akanun kali mante lo. Charjudam meme lo. Lasi kopi pusi hadak kebe keche aphan pajok longle, ladak ilitum nangpajok longlo. Labang la isi big question lo di kacharju nangji lagi. Lasi nelitum APHLC atum ningje bomlo pen APHLC atum kaningje ke lasi chikok bom di non ta. Kathar sar non pen 10 bosor aphrang nangje kong de. Juntu hala jaka sar nangli klem bom ahut alang ningje kong. Je Bongo Sena Karbi Anglong doti, doti pu. Ingcham le apiso le Bengali pi le lasi, sola Bongo Sena lo pu. Alangliphan kipu. Te wai phis tame jete hala Karbi atum ka-surrender ke theklonglo mati di ilitum. Kadokave ta ilitum theklonglo, Arleng atum si hala Bongo Bhumi pu National Army pu kedun dia, I card ta piset set, piset set di. Tangte hala ta nangchikokdetlo ke di. Lapen ako vangthulo. Non la juntu la new electoral roll selam nangji pu pen, labangso kipu ta, latum election haidet si klem nang mati, hai ako si, latum ke kipu ke pu. Bang ke la-an nang ke advance, itum e kecharli ahut ke bang ke jet an thek-ele. Neli pu-i abang ke. De. Lasi neli pu-i abang hadak arat akorte lapen nangji atum abang ke tribal akorte jir aphan ke ili ke kachehokdun lupo ba. Alanglitum a-land rights lapen political rights anta alanglitum aphan constitutionally alanglitum protected le. Lasi neli pu-i abang ilitum anta dak Sixth Schedule aron atang ateng pen. Ilitum ladak emethang si election chibi long nangji, number 1 lo, number 2 electoral rolls tame akimi selam nangji, kebe keche a-vote ingthan nangji pu ningje konglo, dak ke ingthanthe hadak Moran Motok, hadak Autonomous Council lo, hadak ingthanthe kopi pulo di, lake itum charjudam meme lo. Lasi ilitum ladak abang ke non kedobom BJP sorkar lake maintenance atum klem kelu. Klem hai helo. Netum aphan along hili nangbat kok si dak netum aphan along si hili ke abi pu netum kedang kroikre pusi pupu ke. Alanglitum pupu di. Lasi ajat non alanglitum klem kelo pu ke chisi kardaklo. Directly, indirectly abang ke. Apotsi nelitum puji abang ke, nelitum APHLC kevanglo pulote, la kebe keche a-voter list ke nelitum ingthanvekpo. Moran Motok Autonomous Council jongsi hadak tribal jongsi chejok longchot thek, chejok longchot pute, ilitum ladak si chejok longchot pu ilitum ta. Same rule lo ti, same kanun lo, same law lo, same ain lo. A-constitution ta isivet lo, a-Sixth Schedule ta isivet lo. Ilitum ke. Lasi neli pu-i abang ke, itum council ta ladak abang ke, klem asonte mesenji pusi neli choningri. Seme klem kelo choningri ta ale avelo. Lasi APHLC vanglo pute labang nelitum klemvekpo. Nangchengsi, pini an abang ke Duarbagori constituency neli methang a-home constituency an election program nangpetang along pemelo. Lapen ke ladak a-youth atum seme, kadokave atum seme, ning klarsap, ning klar-et pen alangtum seme, APHLC Bokajan LA along alangtum nangkeklem aphansi kadokave seme pini alangtum amen nangchethap lo. Ning aronglo alangtum pen keklem rong rapetji apot. Lapen ke lamthe si pini laso angbong pensi neli labangso media athengno neli lamthe si BJP klembang, klembangphu atum aphan neli lamthe si kevoi kangtung lapu henlo. Nanglitum kedamtang juntu la mass joining kedeng. Labangso mass joining kedeng ke lake itum Karbi Anglong arat aphansi kachungthui lake. Neli puji abang ke. Kopi pulo ma pulote haladak ke nelitum theklong pame lapen chini pame. Lapen ke dak neli home constituency lo pusi neli chichidi. Bang ko-an a-leader si nelitum a-leader hadak APHLC pen hadak BJP dunlo ma lake nelitum chini pame. Chini pame pu apotsi nelitum ke kipulo je rat aphan kachungthui lapen ke CEM Tuliram Ronghang aphan alangliphan kachungthuilo. Lapen ke rat akhi ta kapanhok pusi neli puji. Kopi pusi rat akhi panhok pulote inut inut a-leader aphansi nelitum karjulong kali alangtum itum methang pen masi nangchethanlo. Je tangka pon pensi alangtum aphan kebaidam. Lapuson. Lapuson thaksi Kekangdong polling station along ke hadak a PS along a VP aphan ke Killing Sangho aphan ke suri ingkoi poisa si pachikip tekang dong lapuson ju. Te puvoiphit seme alangliphan choro nangji Killing Sangho aphan, alangli labangso ba, labangso tangka enunde si alangli voiphit. Lapuson. Lapuson kachesong angthin kedo, lapuson kachesong khei aphan akachinghon, lapuson akachesong aning kedo aphan alangliphan neli choro parpiklo labangso a media hoi pen alangliphan neli choro ingtung. Pini alangli sai kedokok pen ajok alangli ave. Apot seme alangliphan neli choro parpiklo. Lapen ke hadak a president sitame Teron Sangho sitame alangli keso kidney stone, alangli kidney along arlong kethom phli do lapu-an jo, alangli si kachelangji aphan lakh isi sose nangji. Te puvoiphit seme lapuson angbong an, an kesung angbong an sitame alangli along damlo, approach damlo, te puvoiphit seme alangli dothip. Lapuson asang asong japo ke itum loban isi si phur-et alongle. Lapen ke lake komat ajoine lo pulote, ilitum mane keja pon ilitum a president J I Kathar sir alangli kimi pen ajoksi lapuson asong japo ta non itum Karbi Anglong along atok ano adim aklong along itum kelong. Apotsi song japo ahormu ke thengra kethu ason pu soi voi voi mat gari kim det hele bona det lapu kali. Leader pu ahormu ke kelong sungpik. Apotsi lapuson asong japo nelitum Duarbagori along nelitum kelong lok ke la nelitum ning arong parpiklo. Non puta alangli kesoje pen ajok, alangli hem pen alangli angtan mate hongchon un-e. Te puvoiphit seme khei aphan kachinghon ajoine alangliphan kebai pon ahut ta alangli dothip lapuson jo. Ako karju thulong abang ke mobile la kimi ta kenam pon pusi itum karju thulong. Karju thulong la mobile alam nangthanlo he. Endunde lapuson jo nelitum asong japo atum. Apotsi Duarbagori ke kedamtang sitame APHLC asong japo atum thirthip lang, lapen thirthip bom lang. Lapen ke kevangji lang arni non BJP atum kaphere thektiklo, nelitum chini pamekalo. Karbi Anglong atok ano alangtum mass joining denglo, kopi pusi kedenglo pulote alangtum chini pameka. Kopi pulo Congress amonit aphan alangtum pon thekthedet. Kaita la APHLC pusi pachekrongsi kaita APHLC, APHLC puji. Neli matha ateng ke lapuson a mass joining lok ta de, 8-9 lakh bak mass joining denglo bon a Karbi si. Lapu-an ke population kavedet ta thek bon Karbi Anglong ke. Jo lapuson jo. Lasi lake komane a master aphan ke salary pimo ave. Komane a thikadar aphan ke, contractor aphan ke bill pimo ave. Sitame mass joining aphan ke arnivang ta latum poisa do. Tangka do, konat tangka do la. Akhai Tuliram Ronghang jongjung atangka, jongjung akhi ma la. Mate rat akhi lo. Nelitum arju nangkokpo. Lapu-an atangka konat pensi kevang. Nelitum arju nangkokpo. Inut inut aphan alakh alakh kenam labangso atangka konat pen lo kelong. Konat pen lo kevang. Komatlo kipi kepajir. Komatsi ke finance lo. Nelitum arju nangkokpo. Team Karbi Anglong aphan. Lapen ke inut inut aphansi mobile akimi kenam pon. Inut inut aphansi 10,000 20,000 kipi pu ke alangli pocket pen ma.